Тамирис, Әсет, екінші кезеңнің шарттары өте оңай, өте оңай. Ол жерде мен емес, сендер бір-бірлеріңе тапсырма бересіңдер. Тура жаңағындай қисынсыз тапсырма бересіңдер. Сонымен тапсырма түсінікті деп ойлаймын. Тамирис. Әсет, сен актерский школаға звондайсың. Мен қайынатамды жек көрем, бірақ сіздер маған өтірік күлуді, өтірік жақсы көруді, өтірік жылылық беруді үйретіңіздер деп айтасың. Окей? Давай. Қалай? Нормально. Жақсы, жақсы, жақсы. Алло. Алло. Саламатсыз ба? Да, саламатсыз. Актерский школа ма? Иә. Менде мынандай жағдай болып тұрған еді. Мен қатып қалған адаммын да. Жалпы енді андай мимикам вообще жұмыс істемейді ше. Сол осы планетада сөйтіп өмір сүріп жүрмін да мен. И әнеугүні не болған ғой енді жағдай болғанда министерствода жүрген ғой министр мен бірге. Қайын жұртым бар да. Енді ол кісілер сәл жақтырмайды мені. Кофе ішпейді менімен ше. Әнеугүні предлагать еткенмін ғой. Сөйтіп олардың яхтасы бар. Яхтасына барғанбыз бәріміз, бәрі қайын жұрт, мен, әйелім, бәрін жиналғанбыз ғой. В общем, мен күле алмаймын да. Сол өтірік күле алмайсың. Өтірік күле алмаймын. Қайнатам сәл жақтыртпай мен негізі ше. Енді білмеймін, биология бойынша сондай шығармын. Номерді қайдан алдыңыз? Мен өзімнің номерім бар. Бірінші басқа номерге звондадым. Ол кісі айтты, сіздің номеріңіз берді. В общем, от деді ғой сізді, от үйретеді деп. Сол үшін енді қайнатам жақсы көру үшін, ол мені жақсы көру үшін не істеуім керек мен сонда? Ол еще космонавт. Сіз кастингке келіңізші? Кастинг қашан болады? Қашан келейін? Сағат 5-те келіңіз. Бүгін, е? Аха, маған WhatsApp-қа жазып жіберіңіз. Мен мамандық бар ғой менде, мамандығым ше? Андай охранада жұмыс істеймін да мен. Енді қараңызшы, мен сөйлей алмаймын да оған. Ол қасына барсам, қақпа сияқтымыз екеміз. Ол үндемейді, мен үндемеймін. Ол үндемейді, мен үндемеймін. Сөйтіп түрімізге қарап тұрамыз, тышқан құсап. Хорошо, картинке келіңіз. Сау болыңыз. Негізі әңгімені дұрыстап аяқтауға болатын еді Әсет, дұрыстап аяқтап, өйткені келісіп тұрды ғой, келісіп тұрды, ыңғайсыз болып қазір қайта хабарласып жүруі мүмкін. Сонымен келіскен үшін 1000 ұпай, 10 сөзді пайдаланғаның үшін 1000 ұпай, бірақ сен жарты минуттай уақытты текке жіберіп алдың. Сол себепті 50 ұпайыңды алып тастай, енді жарты минут қой енді, бір 10 секунд болғанда кешіретемін. Сондықтан 1950 ұпай Әсетте. Ой, рахмет. Сонымен Әсет, сенен тапсырма болсын Тамириске. Қандай? Пиццаға звондап, яғни 120 суши, 100 пицца, жолжыны кей магазиннен ба кіріп, бритва, одан кейін сабын асың. Санын көбейтек, 100 пицца, 500 суши, жолдан дүкенге кіресің, бритва аласың, сосын желательно 95 бензин құйып кеш, маркалы, 95-ші маркалы, 20 литр. Қандай машина? Канистраға. Канистраға. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Бұл доставка ғой, суши пицца. Иә, иә. Маған доставкаға 100 пицца және 500 суши заказ беру керек. Семіз малдың... 100 пицца, 500 суши? Иә, семіз малдың етінен жасау керек. Просто сказка деген сәт па? Жоқ, семіз малдың етінен жасау керек. Жастық шах сияқты, жастық шахтың... Есіне түсіріп үшін. Жақсы, рахмет. Алло, саламатсыз ба? Аха, маған 100 пицца, 500 суши жасау керек. Арқанды асып, артыңызға келсеңіз. Жақсы, сау болыңыздар. Жоқ, қара, 1 минут 4 секунд кетті, сенде әлі 2 минут бар. Басқасын қабарласамыз ба? Қабарласамыз. Давай, давай, давай. Алло, саламатсыз ба? Сені әйтсетінді тұрған. Біз суши заказ берейін деп едік, бұғының етінен. Қандай сәт?
Kızıl tüstü. Hazır kino koyun deyip jatırmız. Sol üçün janıma adal dos keldi. Sizlerde menu, albom degen sıyaqtı bar mı? Instagram'dan qarap zakaz berasiz. Jäne de bir sıraq. Sizlerdin balıqtarınız muhittan akeline mi? Alde kalay? Sabolmuz. Почему никто не говорит? 1 минут 45 секунд. 8 сөз пайдаланды, ол деген сөз 800 рупай.